Владимир Путин Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн канашлу комиссийӗн йышне ҫирӗплетнӗ. Ку тытӑма Раҫҫейри 18 регион ертӳҫи кӗнӗ. Вӑл шутра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Асӑннӑ комисси президент умӗнчи экономикӑпа социаллӑ тытӑмри чи ҫивӗч ыйтусене хускатать, вӗсене татса памалли майсене сӗнет. Михаил Игнатьев регион предпринимательсемпе хӑватлӑ пулнине ӑнланакан ертӳҫӗ, терӗ Ӗҫлӗ Раҫҫей президенчӗ Алексей Репик. Съезд ӗнер Мускавра иртрӗ, унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Съездра экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗп ларӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнчӗ. Ӗҫлӗ Раҫҫей организаци ертӳҫи Александр Репик пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсен инвестици рейтингне унти ӗҫлӗ лару-тӑрӑва епле йӗркелени пысӑк витӗм кӳнӗ. Субъект ертӳҫин команди вӑйлӑ пулсан ҫитӗнӳсем тӑвасси те куҫкӗрет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ытти нумай ертӳҫӗшӗн тӗслӗх, тенӗ вӑл журналистсемпе калаҫнӑ май. Аса илтерер, кӑҫал Чӑваш Республики инвестици илӗртӳлӗхӗн кӑтартӑвӗпе наци рейтингӗнче Раҫҫейри 85 субъект хушшинче улттӑмӗш вырӑна тухнӑ. Эп хам умра тӗллев лартнӑ, пирӗн республикӑра предпринимательсем йӗркеллӗ ӗҫлесен, эпир влаҫ органӗсем вӗсене валли йӗркеллӗ лайӑх майсем туса парсассӑн, вӑтам укҫи пирӗн республикӑра ҫитес ҫулсенче 30 пинтен кая пулмалла мар тесе каласшӑн. Ҫак тӗллев патне эпир ҫитетпӗр предпринимательсемпе пӗрле тесе каласшӑн. Вӑл пӗрремӗш, иккӗмӗш ҫамрӑк ҫынсем валли эпир лайӑх майсем туса панӑ, малашне тата ытларах ӗҫлесе вӗсене валли тата ытларах майсем туса парасшӑн эпир. Ҫавна майӑн пӗтӗмлетсе каласшӑн, предпринимательсем пирӗн ӗҫчен, пултаруллӑ, маттур. Паянхи куна хӑйсен продукцине сутаҫҫӗ Раҫҫей ҫӗршывӗн тулаш территорийӗсене. Вӑл питӗ вӑйлӑ вӑй тесе каласшӑн. Михаил Игнатьев Ӗҫлӗ Раҫҫей обществӑлла организацие саламланӑ май ку съезд бизнеспа влаҫ тытӑмӗнчи ҫынсене тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма май панине каларӗ. Республика тӗнчери 83 ҫӗршывпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Правительствӑн малашри тӗллевӗ – бизнеса аталанма тата та лайӑхрах майсем йӗркелесси. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.